Ajikali moikhan Nagaland te youth service te tu etu nishina dikhi ase. Aro youth khan outing ja time te tu etu nishina dikhi koa tu dikhi pa ase. Like aro subscribe kuribi. Nohoile apni la ghor te etu manu ahibo koi ase. Hoile bi aji la video shuru nohoi kide, jodi apni etu channel te notun ase koile tu, etu channel te apni khan ke entertain kurile ki ki bi kurile isha ase. Ami mori bole bi bhoi ase. Etu karne love, mohabbat, pyar dibole naparu de koina etu bi khata pa koina janai di ase. To aji la gorom khobor shuru kuri lobo. Ajikali Kohima te barish bishi giri ase koina huni pa ase. Etu karne kote kote jaile bi khata manu khan umbrella dhuri na aha time te suku lagi bole sai na berabi koa tu awareness karne ponchai di ase. Khobor pai hisab te maiki khan shakal bhal hobi nahobi, shape bhal hobi nahobi, kapra khuli dise koile tu mota la osor te tu sexy dikhi ase. Hoile bi mota khan tu etu nishina lagai nai koile tu sexy na dikhi koa tu ponchai di ase. Ekjon mota jail te 4 sal boha piche te tai la maiki pa tai la 4 months bacha ke log pabole dise koa tu dikhi pa ase. Ami khan huni na dikhi na aha nishina ajikali media te stag beetle la opor te bishi charcha jai thaka la opor te bishi manu Kohima Dimapur para missing ase koa tu huni pa ase. Restaurant te bera time te public la osor te waiters khan ke mati bole sorom kha ase koile tu waiters khan ke eye contact rakhi bole naparu de koa tu ponchai di ase. Ekjon maiki koa hisab te age phane buchur thaka khan ke ketia bi biswas nakuribi koi ase. Tate ekjon mota para bi koa hisab te four five days khun giri na namura khan ke tu biswas kurile tu chari dibi, usor tak bi najabi koina koa tu hunai di ase. Ekta lover boy para tai la girlfriend ke koise, "Kali rati moi la sapna te apni ke dikhise," koina lover boy para tai la girlfriend ke koise. Tai la girlfriend para jawab dise, "Moi apni ke ekdam biswas nai, screenshot pathai dibi," koina koa tu hunai di ase. Bacha time te etu la scene log paise koile ghor te bi jabole mon nai koa tu dikhai di ase. Public jaga te ekla bera time te phone te busy thaka nishina act kura nai koile tu ekdam moja nai koi ase. Aro phone nathaka khan tu mood off thaka nishina berabi koa tu ponchai di ase. Ami khan sob manu sorom kha la moment tu sob manu para bi face kurise. Etu nishina apni ekla thaka time te etu khan yad aise koile misha mishi dance kura nohoile jor para gana kura tu olop tu modot pai koa tu ponchai di ase. Ami khan normal manu khan laga skeleton tu etu nishina dikhi ase. Auto driver khan laga tu etu nishina dikhi koa tu dikhai di ase. Ekjon foreigner YouTuber India te aina poisa nathaki na 24 hours challenge kurise. Hoile bi hosa la kotha tu moi la sathi moikhan tinjon more than 10 years etu la situation te ahi ase koa tu ponchai di ase. Ambani la sathi te whole total milai na 5000 crore phelaise koi ase. India te 140 crore population ase koi ase. Etu khan sob ke 1 crore, 1 crore dina chaile bi 4860 crore bachibole thakise. Hoile bi etu hobole tu sapna la khisa ase. Etu karne stag beetle hi bisari sabi koa tu remind kuri ase. Maiki khan ajikali apni poisa nathakile bi, apni ke shadi kuro, apni tu ATM nahoi koina koa manu khan 2 years piche te etu hi nahobi koa tu dikhai di ase. Mota khan etu nishina lagai sa nai koile tu heaven te najabo koi ase. Bishi wala moikhan Naga chokra chokri khan barish girise koile farming kurile chari na letera dimag para phota hoina bohi thaki koi ase. Etu karne ketia bi thun nahoi koa tu hunai di ase. Students khan ena lagai sa nai koile tu napuri jabi koi ase. Ketia bi success nahobo koi ase. Ekjon mota tai la girlfriend tai la room te aha piche te break up kuri dise koi ase. Tai ke kile break up kuri dise tai etia tak bi reason napai koina koa tu ponchai di ase. Khobor pai hisab te behind every smile, daat letera tu enai thaki koa tu hunai di ase. Ajikali la generation te bishi wala maiki khan tu mota tai la ama ke thaka khan ke date nakore koi ase. Hoile bi shadi shuda mota tai la maiki thaka khan ke date kurile bishi interesting ase koa tu hunai di ase. Mara, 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 mara. Lagao. Woo! Woo! This time ULB election jiti na poisa phela khan kiman jon aji la video sa ase, apni khan hi khelaise koile Jonakat Messenger para koa nishina, moi bi khabo koa manu bishi ase. Hoile bi morom se next time phelaise koile 50 note hi nohoi na 500 note bi phelabi. Tate ami khan bi khara ase koa tu ponchai di ase. Scientist khan laga study hisab te bishi wala mota khan tu same underwear 1 week tak bi lagabole pare koa tu hunai di ase. Bishi wala PUBG players khan underwear kiman bhangile bi ekta bi kinibole mon nai koi ase. Hoile bi ekta mithai cover kinibole thousand thousand bi spend kore koa tu ponchai di ase. Maiki khan phone display bhangi na thura khan ke ba dur thakibi koi ase. Kile mane tai nijor la phone tak bi care kuri naparile tu apni laga mon tu ki kuri dibo bhabi sabi koi ase. Khobor pai hisab te gahori mangso kha piche te kinna hoile bi etu duita tu thakibo lage koa tu dikhai di ase. Ekjon manu koa hisab te maiki mota break up kura tu charibi koi ase. Class te hasi na poa karne bahar te olai dia tu bishi injustice ase koi ase. Etu ki ase? Ami khan eku najane. Hoile bi moja para khai dise de koina tai para koa tu hunai di ase. Maiki mota la relationship te etu la level ponchise koile break up la kotha tu khisa de nai koa tu hunai di ase. Ekta time te ULB election nalo age te Vikito Zemo para ENPO khan ULB election absent kurise koile tai Dimapur City Tower la osor te naked kurina berabo koa tu ki hoise koi ase. Public khan para highly demand ase koa tu ponchai di ase. Moi khan ketia morning te joldi na uthia la kotha koina jabo. Aji la generation te tu phone thaka karne ase. Tate eku kole nai. Hoile bi 90s time te joldi na uthia tu ki karne ase? Scientist khan etu proof kuribole try kura time te bishi wala scientist khan tu pagla hoi jaise koa tu huni pai ase. To aji la gorom khobor etu thakishe. Aji la gorom khobor te kiba notun learn kurina thakishe koile tu comment section te kobole napahoribi. Aro jodi aji la gorom khobor khushi pai thakishe koile tu love, mohabbat, pyar dibole napahoribi de koina etu bi khata pa koina janai di ase. To next video log pabo, tab tak ke liye bye.